Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim of Arkan guru lombor 1 made murubbi ókkol. Aijja Arkanor zobinot made hás gorí beggún asó murubbiya. Tó murubbi asé dé eçé bútore onora murubbi hozorot ól, zibá niki injiniyar Abu Taher hoó de íba hoddúrot asé, onora yián taakid gorí soóna bazi ókkol bái ókkol, kiyá fottí murubbi ókkol lage. Buzí faijjó né? Te aijja injiniyar Abu Taher hoó de íba eggúa koumor hémayotolla beci beci Arkanor zobinor made mehénnot goijjé dé eçé bútore, zane dé male ma bonaindóre bukot loil dé eçé bútore. Injiniyar Taher hoó de íba aijja eén no de, koumore zulum gorón, koumore ottisar gorón, koumore nattafaki gorón, yián íbar dilor bútore no accíl falla. Toi hás goríyore murubbi hozorot ól, injiniyar Abu Taher hoó de íba koumolla buliyore beci beci mehénnot edde hoctho búk goijjé dé eçé bútore. Toi e murubbi íba hoçé, murubbi íbar talac honó báiyainde no goré. Hás gorí onora añára aijja ziíne niki koumor dhoilla bodhoilla enzam ókkol tulí de, koumore nattafakot loi zagói de murubbi ínoré tuwai, koumor faida goré de, koumore bukot lo de, morot sura faile morot sura hábaiye de, mas faile mas hábaiye de, eén bukot loiyóre koumore cántana di faijjil de íba eggúa injiniyar Abu Taher hoó de íba. Toi onora íbare tuwó na, murubbi sáf íba hoçé giyói. Arkanor zobinolla fottí kiyór hók asé tó, fottí uggúa murubbir hók asé tó. Arkanor zobin hoó de yián no añár mar, no añár bafor. Arkanor zobin hoó de yián no ar uggúa báiyor bafor, ar uggúa mar bafor. Fottí kiyór ma bafor Arkanor zobin hoó de yián. Tóile eénottor made murubbi ókkol zodi Arkanor zobinolla no lamedde ói tákile, eénottor zodi ma bonaindóre bukot no lodde ói tákile, eénottor zodi Bormar zalem sorkarore zodi e thaimor made zodi sibi no dórodde ói tákile, ar murubbi ókkole loibo de hoóñtte. Hás gorí mor báiyain, onora buzé sinte bafi, zibá niki injiniyar Abu Taher accíl murubbi, íbare tuwai soóna íba hoçé giyói. Íbar abas no fúni, tóile yar baade honó uggúa murubbi hozorot óle, nojuwan bái ókkole Arkanor zobinor hémayoti goijjil de ma bonaindóre bukot loil de thaimot made, e murubbi baade beca beci zan kurbani dó dibolla toiyar óil de eçé bútore. Te hás gorí murubbi íba hoçé giyói, onora íbar talac gorí soóna. Onora íbar talac gorí soó. Íbar ót ano, onora Arkanor zobinolla zodi fottí kiyór hók, fottí kiyó zodi loibolla zodi entezar goródde ói tákile, murubbi beggúnor talac gorór onora, añára tuáñra. E murubbi uar talac de honó báiyainde no gorír añára ya. Kintu murubbi íba óilde, injiniyar Abu Taher óilde, koumor hémayotor bútore accíl de eçé bútore, koumore ettefakot rakí faijjil de eçé bútore, koumore difai no goré de eçé bútore, koumore bukot loil de eçé bútore. Toi injiniyar Abu Taher sáfore onora ze báiyainde murubbi hozorot ól, onora zuazuk kontrek tákile koumor maçót made aitó hoóna. Íba uggúa dami manúic, íba uggúa elómdar manúic, cíkkita manúic. Aziya sóñçottu sóñço boro kúalaiyóre soilto noó sadíndar uggúa manúic. Hás gorí eçé Amerikanor made Yuhúdi Nosára boni giyé dé Rezaiya, Thúnkinná, Ibrahim Matara, ó bazi ókkol, iínottú aró házar házar gúne bála injiniyar Abu Taher sáb, Allah taala taáre duniyair mazé asé dé ói tákile Allah hóiyatore lamba gorí dibálla beggúne duagán goríyum. Íbar talac gorí soóna murubbi ókkol. Íbar talac gorí soóna. Íba uggúa ódode Ruáingar uggúa kimoti manúic. Injiniyar Abu Taher sáb Ruáingar uggúa kimoti manúic. Onora ze báiyain ze ze dúrot asó, e dúror mazé, maçór mazé lamile bála óibo. Arkan zaibor tóiye Mog Bormáye hoddúr zulum gorér, hoddúr hóirani gorér, onora beggúne dekór. Báiye bái mili, bafe fute miliyóre, síyasot demaki báiyain beggún lamiyóre Arkanolla boçíbolla toiyar óile bála óibo. Zaite zaite añára maçót doriyar mazé giyói, zaite zaite añára kul lang nofair, zaite zaite faár lang nofair. Te hás gorí añáráttu beggúnottún ehón dormiyar mazé ettefak, ettehad, áte át milaiyóre Arkanor zobinor mazé zibá niki fura koumor hók tuar, amiró muhtaram loiyóre hotábattire hoói, áte át milai, onorá Arkanor zobinolla lami gilé bála óibo, murubbi hózorot ól. Kiyá añárár maa duk far, añárár bóinain duk far, añárár bóinain dec sári féler, añárár bóinain gór sári di féler, marer, dórer. Toi onorá murubbi hózorot ól asó de thaimot mazé, onorá zudi muúntu zaiyóre koumoré bukot loódde ói tákile koume tuáñráre sibi dóribo né ná? Bafe fua tuailé fuainde baf tua de, maye fuain tuailé fuainde maa tua de. Toi tuáñra baf ma tákiyóre Arkanor zobinor elómdar báiyain, tuáñra baf ma táki, tuáñra zodi kuno hane boóri ói tákile tuáñrár fuainde ki goríbo? Tuáñrár fuainde ki goríbo? Fuaindóttu uggúa baf lagibó. Fuaindóttu baf lagibó, bafottú fuain lagibó. Ezzon ezzon hoó no né, ó murubbi ókkol, zattú cóinno asé, íballa beggín asé dé. Toi tuáñrattún Allah dilé cóinno óiye yó, cóinno banaiyé yó, cóinno uiththé yó Arkanor zobinor mazé. Onorá tuáñra cóinnoré tuáñra foñsai félibálla soódde. Tuáñra cóinnoré tuáñra foñsai félibálla soódde. Onorár fuzzíyain manúic óigiyoi, incálla, Arkanor zobinor mazé. Tóile baf ma hódin aiyó, decólla bóliyoré aizogói. Arkanolla aizogói, Arkanolla lami zogói. Zar zar hók tete tuwó. Amiró muhtarame Arkanor zobinor mazé honó aziya razniti goríbo de noó. Amiró muhtaram Abu Ammare razniti goríbo de noó. Óde óde dec azad goríba de, onorá murubbi hózorot ól, onorá razniti goríba de. Te onorá hás gorí fottí eggúa Ruáingar elómdar báiyain, cíkkita báiyain, onorá nizor fuaindóre nize bukot lo, fuaindó tuáñráre baf buli hoói bukot loi fare fán. Tuáñra koumor muúntu aiccó de tákile koume tuáñráre bukot loibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoiyí de entu zodi ó báiyain búl óile, súa hata óile onorá maf gorí diba. Gollot hodin, búl hodin insánottún ói zagói. Báiye báiye maf gorí di felon, báiyere báiye rahámot gorón, báiyere báiye sofor gorón. Yián óilde muúmenor ham. Assalamu alaikum.